Le voyage de l'émigré. C'était un émigré venu d'on ne sait où, ayant risqué sa vie pour aller n'importe où, chercher refuge sûr, au moins pour quelque temps, quelques heures, quelques jours, quelques mois, quelques ans. De son pays, beaucoup ne connaissaient que peu, pour ne pas dire rien. Situé dans un creux, dans un vague recoin, quelque part en Asie, en Afrique, en Orient, ou bien en Sahari. Destination perdue, pays d'où les croisières n'offraient qu'un aller simple, y compris bain de mer. Il savait dans sa chair ce qu'il avait quitté. Son cœur était rongé de culpabilité, et son âme espérait, miracle d'accueillance, la générosité et la commisérance. Ayant embagagé sa misère avec lui, prêt à la partager sans souci de son prix, ayant beaucoup marché, ayant compagnonné frères en pauvreté, par misère brisée, par colère habité, par espoir tant déçu, il vit bien que l'amour des humains n'était plus. Il devait renoncer à la commisérance, et c'est vers la nature qu'il chercha consolance. Il devait oublier la générosité, et c'est dans la nature qu'il chercha la bonté. Fuyant loin de l'asphalte, il partit dans les champs, les prairies et les bois, chantonnant en marchant. Il but à une source, il suivit un ruisseau, il coupa un roseau et s'en fit un pipeau. Et tout à coup, miracle, devant lui un verger. La générosité des poiriers et pruniers lui redonnait l'espoir. Accompagnant leurs fruits d'une poignée de mûres récoltées dans les buis, il en fit un repas des plus appétissants, entrecoupé d'eau fraîche, du meilleur cru, vraiment. Le soleil déclinait, les ombres s'allongeaient, sommeil heureux et rêve désormais l'attendaient. Il faisait vraiment jour quand une ferme main lui secoua l'épaule pour l'éveiller enfin. Il sursauta, un peu inquiet mais sans excès. Mais c'était moi, poète, qui venais l'embrasser. C'était un émigré venu d'on ne sait où.